Welcome once again to the second part of the Seseniwa Esabato, a program that leads you closer to your Lord. Know that He was far, but the closer as we share, this is why we are here all times. But having a full English. To set priority. Na tunapoingia ni kwamba tunaingia katika mafunzo ya Biblia katika awamu ya 12 robo ya pili ya mwaka huu usase kengesegi 12 na watabange sabate gocha ngukora tore lesson yega watanere kali sabate yo mwalio ase quote yega ya kabere twankuligerelie bintu bikoro kwa the allusions, images, symbols, how to study the Bible prophecy. Hiyo ndio tulikuwa tunaangalia, na wote popote mlipo karibu. Naitwa the best bread in town. Sio hivyo. Naitwa mkate bora zaidi mtaani, Mkate Enoch. Ndio sababu tunaenda na zaidi hapo 0726447367 ndio ujumbe wako unapopitia, na wote ambao mko pamoja na sisi tunahakikisha kwamba wote wako na sisi. And then I can see from a distance Veronica na Serian Enchibai Sabato. Ujambo lakini how is Nairobi? A place of cool waters. Nairobi means cool waters. How is Nairobi? Na wote ambao mko tunawakaribisha ili tuende wote pamoja. Elder Joseph Otuori is bereaved. Mulisia Joseph Otuori na asiretia umwanoe mwana mumrumu abo monene mtangazaji usomuralia gonga at least ngonya ukininda baralikurwa seito miriri. I'm proud nga they are coming annually na gutukurwa yote no you go ta kana kurugabo. So I want to take this opportunity to apologize that he won't be in. Nakarata tokeime igobono into terror. Na singenche yote tamla huyu sisi peketu paka tumalize ngombe huyu ntoko weka paka tokole murumbu akambolete Emily korante nyo kubwate namba ende ya murumbu antabi abaini mbate namba gete agochora aka ya lakini tinyinyoliti koibekerande turukora muligi egara nangana kiago tobara natogana kura wono mate yanga kiago bora murumba to gotobara lakirende onsin kianda ikomi nekato kwarigania nga ogenda mona intwe YouTube account yeito Getembe TV, Facebook Getembe TV, na boigo mwensi unatoko genda tunahakikisha kwamba nootore twensi onde tatoka nga asenale agotigwa egakora kiro monto osoire abo unatoko bwaterana yakire gaiga chenga yakire wandi andara muligina mwinoga ni waro sinkia gukwana lakini yaga gukwana bya tutakuwa tuko sawa. And then toigwenga inkiga okorekana ase ingencho buna eyo ivo atapatikana mambo yatakuwa sawa. Atasipopatikana bado ni sawa ekora intwe ni ntutorega. So twensi twaliga ni wenga tonyare gosoa ase nchira buna eyo ase emambiega. Karibu pastor. Thank you. Onyana achire asena arure go maite kwandusia tambe. Kolega sio mwanane. Mwanane mwante vingane na rangiriti what any time atanetiko any cost. Iko na renge nyachenge new life kanisa. Na inde buna nkuru anongo ino buchi. Bantu bane banyachenge ana batatinga bono mambiango tokande studio. Elinde gokora kuromanya koirana. Imaitenga bono umugaka to muno mongina Salome mbatengerete. Mwaka Vincent Mokaya na Nora sanabo kakurwa abambulinga bashita nabukuja kwa bukengenchi patebi mbara manyanga nkubukuri kwetania nabo nkubukengenchi. So I'm happy Mauricio Neshe Mombasa, so nabo begerta ko koremereme wikabuna na ikira. Yes Elinde na ndemane ko ernanji kotabukina barao. Karibu twensi kero togosoa ego tukuligereri bwango iga kero togonya koligi murumbu asto kumuri kurugaria ego nko watebe gatanda tukuligeria sigetabu ekibina geko genda masi weekend. Karibu nae adosia sole chinga kibine chiga otwaligereri getabu ekeiga twankuligereri getabu the precursors of prophecy naki
abatanganiri baitu bono kurwa ritangani twarigereria nsemeri korokwa some principles of prophecy nga ebinto gete biyobobani yani amachiko gete yobobani lya kabere twamanya konyora nga omochakano oboroso bw'omochakano the Genesis foundation and then twakarigereria nga ebimanyereri gete ebinyago gete byenywomo tokama tukarigereria nsemo y'echinse nsemo entang'ani tugacha ensemo y'echinse ensemo ya kabere tugacha kumanya ekeng'wanso keria kerure alisi tuwanyorete eng'ekero kuna che ticket y'egari igokukanya bake egari echorine yes togoisarasa ticket irigore egokoba igonga neke ngwanzo ngiale kurugwa goike ke ngwanzo kebenga nkubwata ni ke ngwanzo yuko busanga koba ngekoba gwika atuke ngomo keba sige koba osoga ni koba soga nyanga Kristo akabeke ngwanzo kia bionzi bia abionzi ngwanzo igonga eke ngwanzo nyanga chingondi no nyatwara ko tabi kutanyenye njiale kutoka chisane so no goteba nga eke ngwanzo kikialengo 1 omonye bibe naro elia kabere embolia nero naro kurwaro aigagati obarrombaro I see yes goita nigaiga wikabwancherwe omochigete usabon ekora di akorte and then that's Tuesday yankubwat tukakwana egento gekorkwanga ogosonsorana in fact angote pasting ntonkere kamo kusinkero kamega kong timato sino kamanyetro mo kakore did you know nga kale ekero monto amo kungu mure nere nyumba akogosere agende akabogiga sati akei akubwate nga ega agende ekera chire atarach koirana mutarach gosonsora no sotumrach koigwana okwe if this totabna bono ko sigeta ngo gotambuka chinsanako abona achakiro kwana asida utire kesana wachira sigeta nimbwade gotambuka chinsanako no gotwara extramarital relationship bono ekera aberigo nyore moraso nsura na utaracha tabwe ntugo chaga because nabagocha timaite kiango bocha bura kintagocha so what was there masacho atarako mate mo chari ncharengo no bekere nyomba gari nande ngwanga bana mochanga yuro so what they could do bange ko itemboli bana chachinyama babe kokko ko muntu kwete musibati oli embese korwa soko bokokoria I tell you a generation ya embese korwa soko boko muntu kwete nyagosira that is what will say nga bono okwere he has given you peace kubwataniri kwa beira wanchira okoira no ta no nyokwete na okoire and then you could live happily ever after here ndega ko embese embese ko gaiga kwanga bekage keunkia rengo maral gesusuka and then ne litana mondo agwa oli embese ota kipenda ro ura nyama mbichi lakini ngotenga asinale mimi sitaki kupenda hiyo roho kwa sababu hutaki kula nyama mbichi hapana kei oje bona iga mnande iga enyamete yiti bia no tarinche kabari bakaruma aye tarinche akonya nyako na kabari ne jumbi moina iga ngotele dikino vera yote ikariko ekoere mbese thank you mo yanko yana nere kuruko baigwa baigwa Crisanto anko yana nanya kumukwani kurugese miaka 17 nako era kwaro chako bikenye mbese muno lo era sokorasa ere no ngakyu abo ya the best sokorasa abanyinga abakwaniri mo kondro ngaki and then no baigo and then mo kondro na Molisia Ratemu abaigo na Jeremiah gotinde ba Ezekiel ekara na baligo na kwante ino muchi na akora ne no na akora ne gene ngego chigabu
notokana kurugabo. So understanding the sacrifice, why I brought that sacrifice nga, that was the pain. Omonto nya ukuno mwago sanu musacha tokoga taringe nje ota tukogera mnota yatukwana kwirana. And then the foundations oboroso bobo bani yari yarenge ya gatano na kabiri ase amatera ensementangani na asamatera ensemo ya kabiri, the Psalms, upon who and have come balia omwali okotaki ocheire ase balia omwali ocheire kwa sababu tuangenga omwali oyo igocheire bake was in twins. So you get out that as well, your Mario Cherry, you give me only or Cherry no matter. Yes. Or your Toli. Yo to Soncha the Corgalia. Now twins, you Mario Chile. O Chile. Again, to you, Katogan, no Gotama. Kurwa Zero. See, Wakare, Nakare. Maybe don't be very. Never or atame or cognac, or so to go cognac. Don't be very. Mauricio Manumanga de Banga. Aye. A sick. Senior school. The same thing. the same time. Yes. Bono, chore gentekamo asebio Rabiko Ganda. Tokarigeria aba subati bakurukwa Ruth na Esther. Biorokaribia ase obugumabwe seiga, and then it made me a happy man. Karnango tabangana ki. You cannot judge me today because ntabu ategese baongobeka. Because ntabu atechi open shoes. Whatever igoro ye lesson told you last time. Yes. Squeeze your mate gonna acha ngasarika. Sawa. Ekero ngonyora umuntata getego salir lesson. Igo ge gondoma. Okomoten. No. That is the right thing. I want to Mauricio Burungi. Mauricio can have a thing on one that's going to be in Kindakore. That one of Guaberu Jing. One of that's was again. One of Guaberu over Tumba. Guaberu was singing. I get a lesson to a Korea. Yes. Again, that's not yet as a district. Into a jet worker pastor query in one districts. Hano, can you get a lesson by Kirakabi? Hano, at the Camera. Ribakuri te gangare kia wir kyo moerio riswali na ridi wo chagati ngoma nyete mwari muna mwaege yozi mwabe kaze kita bande mwateba ngesta ga ko represent Yesu na nda bande ngenda taba nga ko represent e kanisa ntigali pon nzanchia to kaisori ri akweleliwa na ndia na kurume ane nyasaye bwanchi na ari yo studio Warongolira neliore. Wonta que tukule guru studio ngaki. A lesson to I get it last time. Yes. Na ichakira ni le. Igo to bono usina gi no na ko lata ga. A lesson ya last time ya ro kone goro ya Ruth amona Esther. Nja buate kera boyonto ensemo ale gotenena. Omonto le gotenena Yesu no mosacho korukubaz. Nero chete bunemboli. Yes. Somo kungo korokuruth. No nyu chete into a last week inga akero ogo chabune mboy. Na ande musacho ne naro kana kumulicha nigatia na ando bwate liso ko etanie. Muna bona nyasai ga kana koturwanera na saitani gatia na era naro cheriso muna kotokurura rinda to musa wechimaga. Yeah. Tokanyoranga omonto korokuru esta igale gotenenera ekanisa entigari. Because goetera sarere iga toretie egesaku kyaba Israel ekyagera obeire mbolia yaba Israel ingerinde agatenena kobe kanisa na kolengana na malika kataba sobani ingekere gotebe gore mokungu yokwanere kanisa bono esta gakoba ekimanyelio ose egago tenenera ekanisa entigari the remnant church. Yes. So na kinga tukuru seven gal biringa ki nga bande nga katina Yesu aya esta tatene ne Yesu koboy esta gatene te kanisa entigari na boaza gatene ra koba nere Yesu oyurenge amboli. Okay. Omusacho kulukunga Haman agatene na koba saitani. Yes. Ekyagara igatene na sengencho yokoligia
no wekaga kori muna saitani weka wasoet na lero ntubwato muntu kaniri saitani na mungu bekanga Haman nko rende mnogo ta kurugao nko wekani gware abantu bembo ya bireche like in the church aiga ase egente kege gosto tabanga aiga ase umuchiyo yiga tochimurote naro Haman osegara somuruoti aiga kanisa nonya sakortaki nonya sare sawana yaturatebenga nepie kogure yomuruoti. What happens omonto egongoche kanisa talingoche kanisa sengenchondo omuya I come to the church asengencho nde omunya bibe asengo tacha nkorwe kobumya gocha nyagitari bwan enkero gocha nyagitari abantu bali bangumbumbiye mana sengencho mbwachi basane tuari na tobataine kitoko menya omonto akogenda check up bosaigo talingenche go ikorware mwaka sinaro kogenda pakoigubube sinaro kogenda karo kwanda mna bono wiki narenga narenga so muchumya koragera biyo gwesi bibiya pinto koragera biya maeta bono nintu kwa okire tu maeta botonalite bono and then they could bring mushroom soup umosolibwe boba osava avocado seki nga oranyu igenteke gantaka sinini for 15 minutes appetite yeje ngaba taitige binde mo karaga to ndage duraba gusi okabatinga appetite era automatic yazo mugusi tu gochika saa 7 appetite automatic era ata nje gwesumbwa nande ba magete kanga niense yane in fact iga kanga niga umuntu makobeka akamo kate bantamu intu asitoro bukuma boko bongo etanjinye ora baka to ajinye nyinga bato akaba kabate injubo como batingo taka tu vas a toda que ya da vali chikoli italiano ngobo kima chinyeni chinga ni mana ngongengeli hasta to ngongengeli bukima manyoro mu monte tal tio con ngeringa ngabono kolinga iga uro kumugani yuri oyumo tabi ta choko to sobi yali no kolinga ko una kongana anya ko wato kana na ko kolinga mukani Muswadanaro opposite. I'll tell this story again and again and again. My wonderful mother, Mama Mkate. Good morning. Muswadanaro sitabu ntu tokorosi bukima bantura bana betawo. Aka kama gasanya kamoiga. Aka kawaida tuga. Tuali bugatigara. Bagule. Pone nyaroka nere wocha ange sitabu ekotokorre gas. Bokumo tokore mtu inspire tako igota. Kumengene giant. Andire na. Akina tak na bakuma chikobe na bali age metiana lakini timai tu sengoma na lakini angega bwase musipati yuga kogenda mugondo na kole mana bakoragera ego karo no na aragera mbiyali wakabuya sane mirimo bono obukima kobe galimo ochiga kobe galimo ega obugakoli obadia kyonga etigare ga toyo badia boza kabisa kuli chabatie yemo no bongende bora kabisa abadia nando watigalie jodi no yani motali ngaibere mo nando yetigai usiku muligero mate buna obwesi bibuya is one obwesi bibuya kobeka kanga kaibuya go mugungu teto ingana ya rochete gakini gona mugwaniri ende buya go siveti because go tango kwa jioteli amanyata. We are talking of heaven. Aiga sumruti asindagere yengi yana gote inarenge no na maniale ase oboruoti boigoro aiga ase kanisa no oboruoti boli aiga ase kanisa no Haman agokore mirimo medo simwangi gure asomuruoti ito Yesu Kristo ni kanisa imetoka manya aiga ase Haman no agokora nero mwakilishi we kanisa who fears Onyenga is the same. Machako kada Satan. Nengote. Satan no walimi. Rank area iguru. Ego. Umuteneliwa malaikos. Now, we are talking of Esther. Aiga asako gende kentonke to chikoligerio baba chikanse chika karibere. Asamania okoraga Haman nabako bampasta, nabako bomukatekista, nabako bomulisia, nabako ba departmental head, nabako ba
muntu ndibwens ore obwate mamlaka ase kanisa omo sacho yokurku Mordekai nero nkoro sindagira waza Mordekai ni watchman olengi mole ndigeita olenge olendete ababisa mbacha igonga na wale tabakamani kogole na pakaya nero kulendete omo Kristo oyo nganjere nkwanira aba pastor nero kurwe sadaka tari pastor boka bakoriri bande bozo bakonyore bes oneke gwacha gwe bacheni kiagera nonda ono kwatete anjiro molisinde anjiro molisinde omolisino generalda anjiro molisinde bono ekero okobero chiali when those people come kero bago chasinya sai ekero kubatanga you plot for them nga muntu oyoiga awuri omwana okorokwa Davin na atogete osena Willis mba atogete asonyaka that is what we plot dito that get kurusia bande ketabikansa egere tache gukomika because you are finding favor oga karige Italia lakini engencho murwetia okwana it looks good ekera bantu bagocheka nisiga bagoteba abashiriki banyakunguru they are good yani kero muntu gocha agoteba abashiriki tari okwana umulisia tari okwana pastor abanyachenge moigwete kansa nereba bantu twenge na barabugora twenge matanga na inwe mwensi bali mwande batimba kwana abakwandi nango mochibu mbati sobo pastor Jeffrey Mbati the brother Dr. Robert Nasir Timurugyo na Robin mromo abombati pastor Liondo Korukombati eremo pastor na abakwandi na swati bamona everyone who is there who is watching na baliretera ngo cyane kubakwandi. We are talking of Ruth and Esther. Esther, igoto konyore bintu bitwata banga Esther kako ndo chigaiga she is coming. Korwa ase Naaman na Mordekai. Bona asaba babere omo shiriki no muntu abasani baitombaro. Who are going to find more favors? Pastor, you can confess. Abanta bangi barabarairero ase chikanisa chitu. They were not those who were percepted. Kuchikobabarai. Pastor Ukanda, okakwando mumuragete agachikanisa. He became so straight. Not like undare roaching ango chari. Lena role church clerk. Lena rumulisia sigete. And they lead well. Ekero ko lead buya abantu bandu bara umushunka yarwa. Bacha go dig for the Kodig omuntu yunkai nkaibo no muntu yarwete pakaga chwika kero ko dig mono kero taget ko murusiaria asota get ko ngani ko murigiure kwanyora you are digging a grave asoch kandu cha because the more you dig omwanoria omosubati oria omukungu oria she is growing na manyete who he is serving kosabandenga balimo kolegasyo monena sekena monena ndra ko basesenia and you do the best things mna monena tokara moseseni we because mnawakilisha Mungu aliye hai. Yes. Rutu igakoba olia otaroji ya noroji aromoko akuru from nowhere. From nowhere. Korwa marogoto paka gotwali megonda soch korogota. That is the best statement. Rero iga ngote bgule nganki kira rwe asesoba Jofrey. Say nonki kira rwo. Lakini rero numo pastor. Then akaro chikobika gagota ngana ki. Na nyango ikabona onyanga bado baranja. Gozoruro. Ngwancha bali. No atenga ngwancha bali. Bantu bali kanisa useba butere to. Aye. Ngwancha bali. Nkene kimubwate nga ai boss yangote igu amba rese next day ekarba chokonyora nga kwa goetan gotware districts nga kwa chire department nga ya ne executive treasurer ne executive secretary ne arali aba SD na ini mogakari aba kadu na ini mogo chikobe igwa
I am pronouncing prosperity to everyone because aba Ruth na Esther bogimo bwabo mbwalengi ase bindo byonse bibi kongokia asomugano Ruth turi kongokia na Esther kongokia Esther igamenyente ongina rome ngina rome ole watchman aga Nairobi type hope nirega ata chata ngalinche ngwira ngayinguja kukwira masakara kayinguja kukwira masakara igonga yani it's a two way that Ruth Esther igamenyete mwangina rome tabu ati hope teyo number 2 Mordecai yoyo manyana manyete boye ne watchman so there is no hope na ende we dalinga na abwate mireminde ara tuale we tania lakini ento yuka ke konga hope in this yes asobo gimobo to chayo mundo yasaye na abwate mireminde yae Esther korukomenya bosa yani tali no ne made because Mordecai tabwa dinjirara yako muhaka na be made is just staying there. Lakini from there, she becomes a queen. Oh yes. Mordecai, being the watchman, things turns upside down. When you're on a kuruko, home gate. Never no regora sumurut. Ekeromurut yakoria in Kimoro Chomuru Tiara Koro Montasigeti. Amanyo Sanga, Komobeke Yanga Yoruti. Amobeke Barashi Guru. Arojinga nere. I think there is nobody in this team. Oya sas Murutia Sigete, Utatega Hamanyo Manyan. Oh yes. Acquire so many tene. Yamanya Kopuku Kumia, even Tombira sometimes you monto Bakurata Varenga no Nankorora Marigayomo. Tears of joy. Yeah. Tears of joy. Yani inga Mordecai kare ita ure watchman. Murutia gote bya maninga imokerege keke. Yeah. Minyoka bunole. Byosi buna kwa byeresire. Otaikuru sino nyene kemo. Oh yes. Okore Mordecai omulendi oralia asegita. Eboli raine watchman ni lungu bwate chinze chekero maete bako minyokuru gocha. Egendora minyoku wanege ita to butwa ekyairo bugite isiko bako soka bucha. Iwa Mordecai ngotera engengeri. Watchman ya chande gire owe. Watchman ya chande gire oyaye. So biyamanya ngotera ringi go. Now what I that fear kero koraba nene bao akorwalia. You never wait that about having a good take. You immediately start to run to the gate. And you know why you will gate. I'm very sure the speed that he was going with. But I got a karate no. Then I think in this now please Ekeroko rogo chirunginje. Anta unyandi murumwenga na watu wango kora. Anta turara kora muna ngo. Igonge barasi yerincherere goje. Maite look at this scenario. Abantu aba batarachi kuika, Mordecai atarachi kuikali. Muntu mataro chako kuanga mara moja ngabona yankwange. Ngora ara matebi ara ngondoro. Goma nyole ninche. Inche. Bakara chipie na chigo. Chigo di nabantu. Chipie yani otenga toko. Tokoegwa. Kanyeka. Nchendega. Ndabe say tokoegwa. Are you getting that? Yes. Like, this is how these people, they feel good of themselves. Pono uliako Mordecai gama etenga. Kaki mundo na nanti anirete. Gako beka Paul singing chei. Gako beka whatever. Paul because of that. Ako oramo tianiri. Kukorando mwana. Yani omotere tiribono kerego chiko chama etenga this thing na ndbono ndelio zona ruligo. Nkidakora. Naenda mushiwa ngakaraka gandata korozi oro tongoro liskali oro bamborolia. Mordecai na bari tayare ngabono omuruti wekera na yorankonye. Na ora abnoro. Na ngokuhorundi. So ngita tata. Things change. And some things won't change. Yes. Now we go change biati. Ekero korra Yesu ka koline ba tigere igoro. Akogenda Jerusalem. Abantu bagotsenga ngomuruti ochire.
bara chianganse barusia Yes. bari ebisa masabri bara bakware bitamba inga yesa kalendo je Aite. lakini ngogotacha nebunda ebunde yage gotacha igonga njare gucha kwa that opportunity but nyasa Yesu akaye opportunity igonga yare gucha kutoka Jerusalem the following day etabogoreti Yesu ebunde ingocha njare kwa kubake kumi Ena bo matali ingoli bali chibunda. So that is it. Ngekero Kristo ara satole. Mordekai, Esther, Ruth, Boaz wote wamemkubali Kristo. Ekera na Kristo kereke mo woke gochinji una getake. Na wanda getoro ase erengeleze ni amaiga. Eso ya lero kyase gechebiro anto bakuminga lero nande batiko igule ya weekend. Egento gosomonto ogocha buna egento kirigento chokar kusubunu monto ligo chiwocha era korokwa eprecas that is a standard meaning a person or a thing that comes before another of the same or say forano Ego usiete onchora fanigo ngekata banga batangani baito abatanganeri baito kine kike usibona gigo chikiagana like to tarach ko ikarit koliria yentongerega okorekana chinga kichokolema chiakare tima dos madabu inu mwakalimire mago ngango etale akora kingambura ngo chire gocha bona anto koraki bantu bono agere ni mugondo Iya. ubeke tayari bono so David ni ngumbuga masite kaba ngumbuga. So what we do akaro to kolema to sinanto ale ngumbuga entu ngumbuga. So lero konyora ngense egebwate libo ba matkata tago chikora ensege yere brown bale miri igo akento kego chikoba amago ngaya no kor kianga rema. In fact the bantu bebete na bagweta abainyuri. So it could come kego chikota banga go say mbra from this side bono bochia bantu babatayari. That was November abu gochi December natoka ngochiga ase igo no ngotanga abatanganira baito inero a topic na agento kene ngota tori elit kolia go nga precursors gosaba tanganira baito korra tole ebicha yo monto o ikerete ge kubaga monto igete na basi sete wato bia na basi sete bia then nababwate chindaru echinjiri gia chabona ga bana balero batugete chindaru bebile gotuge bijuju Joe ya dubwa chindaru osubwana bebile gotuge jingo kone bijuju bono chindaru ejira na chiba atugete nera biega na itenene na maisae nabali nabatogortia bunabiget kurunsa maya bolio naro omonto ndo ikaransete oyo ndetabegeti yanga oyo moino na baikaransete no muruoti ase ikaransete no ne kuruga ikaransete na bayokoroke ni kyuburuoti bosiaria amoganare gatia and then bosiaria mochino agachire bia itoli nyumba ya yubonyansi yesa satia ni nyumba ya agachire bia yekerero ase gaiga akarochi kurigereria moruoti oyiga ekero korigereria inyo ekaro moruoti nare tari muntu ogogete muntu karoko ogogete turgosika gochinse gogoseka iga nani tukartoseka iga turgoseka togoseka gochigoro bono twaga dute tuko kupaka pagoro gochinsa iga binto mbirore ngarati ako katika lindi la mawazo na singenche yo for God has not given us a spirit of fear but of power and love and of sound mind. Iyo na kigefungo tosom kurase tabya Timotheo ya kabere aya mwaka bunko kia bitano na biri. Ine umusacho yo osisete kuruga iga asensemo yokobe. Ningo na kurumaiga egelima nkeror kesunte kelima.
no musachi oyo uri moino koboko kwa bulio nera ikaranste kero chuburuoti inkinandire ndago chandikera kwikaranste ibintu byose mwaka karibu ekartugo chaka saba nanda tosa motongi nainde tato ito nyasaye mie mona singin chuye wao mie mona ikiagara watu lindira ase jumengima nainde watu ikirie ase sabate korutu atigante korwa ase studio nainde watu miraniri se yabene nyasaye to chigo sa maegerio ye lesson otwale kuburanga nyasaye senyo watengari baito na intu abaturaba okwana mona intu no ligetie na gotwaliga ni asenjera yabena singin chuye wao wike karutura akore tuasabasitira Kristo yoro motore witu amen again to endete kurigiria korwa ase lesson ye neria inga buna omuraria watangana goteba inga ngekere gento kego chikoba lazima egento ngerege kuoroka there must be something gekorokia ngekengo chikochake na wateba nga mago ngaga goeta ahoro kinga mbosia emburanga ng'e na nyasaye igagoteba samari konga tago korenga narinde atara manurera abantu baye so igonga before something will happen we kabe kabatangana ndaki batanga abatangana ri baitu there are people batangana te usiwaito aba babekira mangana maya erinde bagotumanurira gotorokia ninki kego chaza chinga kichiro bosio erinde batorokie ingekene esaya towetera na ikito kora sobo gimobo ntogwata stopogenda nasa tuarure naro elesone yagatabe goroye manyere negoroyo bani ingeringa obo bani gobo gotorokia twamanyanga tuarure ngaitu aikire na ine ngaito kogenda so poikaba tanga baito barakobo egetabu twari gusomeke nene gekorwa sigetabu ya Timotheo ya kabere eyemo ekebungo kiaye ya saba Montero 1:7 got kuri kaiga ekiagera nyasaye tatoetio omwikabu obwoba korende oyo bwechinguru no bwanchani no yubo kwerenga intwe abanyene nga nyasaye tatoetio omwiko gento ki obwoba iyo ngatara ko abwo onye ndino nyina batanga ni baitu babete no bwo kunanga ntu ali gocha kumanya ya to kumanya bora nga igato eto bo tutuare egesongo ke kubeka biya ke konte nga ibatenga sound mind yes bongo buli buya iga koire to tibo bwa kolende iga koire bongo moika bu kwerengere ayo monyene bwerenge bwebeke buya erinde omanye ngai kwarure ngai goikire na ende ngai okogenda yes ekero bani bogo chako koro kelinga ngigere ke Yesu gagoteba timo ichana ase chinkoro chaino mwege no monanchi monge mwege no monene na nche monye mwege ni nyasa ase nyumba ya tata no bamenyo obonge onye taibo angana bate ngogenda nde koro serious so yani is going yes obairo mutangani no go to hakikishe ngantu obwanga moba you no be lonely I'll be there na chire ko bariganeria semuragenda so igonga tagane tinga na ende tabe no bwoba maega because we have a leader ndo iri bagatwirigiria saya tweroseri muna ukora minyo ko alenga tiganda agacha irinde mbeke ketande kiyankorara mbeke kire uko yarigane ekenya Yesu obairo muno mutangane rito oyo totangane asenye nchuko asoborwa wana sejumele ngoga ndato kuligeria
na kumanyinga ningi kego cha bosyo asama tukawo chocha na kegara nyasawo mwenyene kyagara asebirenga bya mwanya bantu imbanyora tebagalyo komanolera bono wetera se Daniel ekerako yunga bona abantaba kiabene ngo siri kubali bakabarabo na ende takito inyore omuligerio mintono motegarari inge kero omusacho yone Nebukadinezaro agoteba bamura baretwe egentonkere Kongo iyago teba ngamureta bamura abangaini batali na komacho bamanyete gosoma bwanga bamanyete kuligirira komanya ekiganeri asebinte byonsi bitakeye ekero bakoeresa ekero iyo unogoteba nga not everyone egonga kerense ekero totenga ase ekero abantu abakoretwa one they are brought into a foreign land abana type bali bantu bande bonse bago PQ none chinse chichito chia maiko chia ba America nkoira chira abantu karo chanyora umuntu ne genius igo chiko moira ekero ya chia moire chia motwara chia moa chia ofa chinyinge lakini mama etenga they are going to benefit more ekero bono oyo Nebukadnezar akobanga ng'abana aba baretwe igo namanyete ngo otakire abana ako bakoretwa gaiga igo bakoretwa because they are among the wise oso bakoretwa kurwaiga abana balia abang'aini kenyoro gabo bana mbaro bagochoro barabang'aini abakungu mbare bagochoro barabang'aini n'abakungu abaiga kero barabang'aini ntete goteba iga kero Mike Rogers karo korosi Mike Biaga ndage torosi Mike Bia karo ngogenda ekenyoro gabo ndire muragete agocha onywo kara nywo mire onywo mukungu mungai onyo mukungu mungai nakara nyomero mukungu mungai I'm sorry basi kinyo nakora igo lakini ende it's okay now pastor na ngoro serikali ngio nakora gereke no pastor we kamorosi bia na ndi na inche gote barosi ya radio kube so mukungu karachire ogo chako igo bantu bate kwanso mukungu yiga montuki kwe onyo legendo tuate bete gro ya amans are everywhere ekero bintu bikubeka gwo machiko okagwe gecharara kirito maitiko charara for example otebwo mene amabere kurwekerandi ebarara raide so yumudu enywe gol lakini ya no nyara kokarabo so tokonya oiko umami egere emanya goche so we are talking of different characters no morandi and that again takukwana ora no ngase getago kia Daniel bono ekara korokeria omuroti igago chande kasendo akiri nyasaye asinge njama yetebiro ne Daniel yo sabali baganga na nchire toaiki ngaki entwe erinde tomanorero omuroti endato yae na maene muroti agaita bakwachi ngaki Daniel yakamanya ekiagaranga njera teli bare komanya bagakuana mwana nyasaye agatebe nyasaye ngabono manganaye bantu ngo siri kubali nendo tene gale kunyo amaina kaye egento giuka nata lesson ye Kongo kya inya kero Daniel yakomano ro muruti endoto yae amwere sire ndoto yao iyo kwa kali manyele bilosyo ingo muruti wao mboko babagirwe mokaleki mboko gendra kobo omuroti ga kwigina nyasa se birobiri yes agotebanga
nyasao Daniel na nyasao kusasimu omuru tiutaba asajira kikete ya mantu ngasasimu mo nyasai o Daniel lakini chapter 2 kwa na ndo so chapter 3 na ndi buibire nga nyasai na alengo nyasao uli amonto talinga buibire nga na alengo nyasao uli atebete he is the same God now lakini nane korosia nando mugwekano naendo yo chongorokiri nane ko dia wasacha bande inga keru montasa simo mugwekano are you seeing this Yung in chapter 2 ekera kumanurua endoto bad endoto ina bayacha oranga mana nyasao yo Daniel ne nyasa okay lakini nande kera achiusia how often do you forget nande wibiri nyasao yene nyasae otirte kobo nande ko tebale ngabono nande esanamu ya rosi ya tende ingabune kengere ke wakwa kero mosacha urame asasi menya sai wasacha bakoro kushadra kimaisha kana bednego igawa tena teba ntoli asasi menya sai ewa ndoli ko mosasima thank you 0797 Rogers na Wills na Matundra nara bateba ngariugi ndiyo timaitinga nkayeri yogiri tayo na bondo cha SMS ya gateba if eliogiri rabo nyandio totebi keni yonse kwigwete ngankiribia just tell us that ekara tutokobeka na yo kanote so Matundra Wills na ena kiga kirento miekere lakini nyo kirento keroro tuambie ko sawa kila kitu ko sawa maybe there was an itch the network ikorana chasi nini no ni ndo tari gwika kuigwa marebe banyana bila usiri tari ndo tokora shi mbona tokana kuruga abiwa chat so igonga nande buiba nyasa tebe tu usasimu oh yes ole tu mugwikana oyo chonga buya oyo chongoro kimanya bateba bono wikha kiro monta sasimu Daniel ajadra kimaja kana bennego bateba nga wikiraro ega ka kira chikebe onyero kutio tokwe nyasa oyo tu usabore moyo onyeta go totoli tiga tusirira somo kode ndeka mage kongo go kwanda fast there's one thing gekombek I'm talking of the Hamans ekero muntu agukubekera omuribo igakubekera omuribo oria amaete tokuyo charuka ere lakini ngenjo Nyasaye agukimukikira omuntu gikatenene pastor ndetho gotega ekero taringa turasisirwa ekero Nyasaye agukuruhusia ndebe shusho bnakoratera anakupeleka viwango vingine ekero Nyasaye agocha kukubika nande ekiwango kende wetanie kende aye I tell you today turigo chikoba gorega wikobe getongo egere gukumubita litimo amacharia akunelise riga gokwano cheo utakwa kwazo tango no mwana Nyasaye ole so abantu abaiga look at this mugambi tarochi abamura abaiga sabagaka abatari gusasima that is what happens tarochi but how busy chairman yechiga bali pakali bageli bakogenda bachote bangaba murambali gaigaba kwa ruseti kwanza nabageni kwanza abagoli kwanza abanabagoli kwanza tari bagoli abagwali abanabamenyi kwa leta tari bagoli squeeze bagulu ngabanabamenyi tari gotora tari gotora mogoli ta gotora mulisi ko nisaga abanyene tora na batabi kemani na tigire tagut kanwa na ningo totige batabi kikaro moraba nyene kana kwande bobe omana gocho mogoli ocho momenyi na ende kwanza yendo kiguchegi ita omomenyi oyo ne arogarire no ne para mutabwate mwatwarire para yendo kiguchegi ankor oyo ocho momenyi ochira kabo murai aikinyuru bamanya konyoranga gare oboyanga age mukata gwacha kamuntu kemya kemeke bagakano kwanza bukatara buna tubekeringa tara kwasta bwatino ne chidaru tubwate chimbuchi edini yedu twaye chage no mata twaye yazi twaye ruzi tukayeta ta komana ali twaye did you know tana the past in down once but did you know ngai ta nyancho did tari kusa kambi yenga kijeti mungu je kumumo oja kero bwe kambiga no moment that is what is killing the church taimangana abamenyi mbale bagocha batabwatie mbwanaro batumeke bintu byabo bobe lakini abamenyi mbale barabangai abamenyi mbale bagocha ko batebinga yaya engencheye chibitoko mere bibire gaiga koraiga bitiche kiumbungo baitajire katenda ketulire yes
even in our churches, Yes. even our towns, wherever Yes. we are. Again, go for free. Yes. Tema kuliri ole kanisa ebwata bagoli abange ose town ebwata bagoli abange n'abamenyi abange ni ebwata bejeje abange ne riegenderete ni maite kanisa yabeire over 30 years kunango kina abaigerta malindroga jombe bagose baime paka bo abanyene baro abanyene baro aye bakoimuka bara atitorana kwanza boke kenyoro ano Geoffrey ano yo mindano yo mumro mintego soko nemo no mwino gago chiombe chiari basomera na babe kurka baminyoka nemioro maambia nini tukulie pasaka nayo uchikora igo egora diga igo naye torochi oyo bango minyokani na bakare on duty na bakoro simu sabibu na bakoro skirigento na bakoro simu gati kwetani abu bachego toereri ayentata mwaminyoka tina ta nanko mwanko gaduchiga mo chagaga mosibani amagoro nande ndiyo kumbali kosibani basibani sanga mungago sibigo chimoyo koliyo muntu gochya koliyo muka mondo mukato kobege koro tukala lituko agire ndo byanka gali bono mbuka baba matiandabo ndyabo na bakobek. So what happens ebitine mna biko yana kuruga? I was saying Shadrach, Meshach and Abednego torara tiga Daniel ya saba ba bono Daniel tayo gai Shadrach, Meshach and Abednego abanta baiga they are serving a God they understand. Asukorandi kwa nkorarandi ya duwa tumurandi korogorgaiga ase okorandi koling korarandi njengo they don't tell me about Shadrach because the moment don't tell me about Meshach the moment don't tell kwanza Abednego ndiri seit tell about God, tell me about Nyasaye or Pastor Geoffrey Otieno because I have seen Geoffrey Nyasaye ega komo konya in one step tagon tenga Nyasaye Isaac and Abraham. Those are stories. Let's talk of Nyasaye omukate kaisia kaka ngota chakaiga kango kora chikonda kaiga moisondega lero nere manager. That is the God I will worship. Buna Nebuchadnezzar not he knew there was a God lakini wait sokorochia this time this day igawateba Nyasaye o Shadrach, Meshach na Abednego. Nyasaye o David o Murumbwa o Joseph na o Geoffrey. That is the God I will serve. God I will serve. Enter. Igo no akero yabe iyo Nyasaye burali Nyasaye tatigetia abantu bae Okay. no nyambo no tali gotiga abantu bae no nyeni ntwe mukato minto una totene ina Amen. na be abe ng'abantu batolire gotokora kuruko ikubwinsi twaite iro muliro maite tali lazima bakurute gujima bwoke koroche buna Shadrach bakurute na Meshach na Abednego tali lazima urutu ngure kizima imuganya bakora buna chita igo tukuruma no nyambono omwanchu muligeria naye nare waite anda koye nyule buyako koye go isigo chaka kulia waite ya matemu une bashi umurire kugosamba lakini Nyasaye abantu ko bakongete ko mungu omuntu babegeta gateba ngabona moka muntu kakira nani agakuri ko kanyani naro to mungu muga konde se Italia chirte ko sumpura ko ya kaiwe yoga gateba ngagende mukato bekeshi okubega geshi ona yo okanye mambi una baga sokaiga oyu kutana na sokaiga igawa kazaku no yunagati mochi bosi bae musacha kabera chika yawe imani nditi akanyetana abantu bali bago karaba abantu basoka abatera mungina akabuka kasoka akakama kayirna ayuli chikoni abera aye chika yawe imuru nditi ekero kote dungo tengera mundu nago ono ngoro cho chandegiti Ngiri amuye igo na wo chandegiti anda ko tanga to tiro ga yetoro gotira oga yetoro gukwa oga yete mukatora muna kulima na nkora akara to le studio yo se gosuka kali ngosukara se italia Yesu Amen. ya Nyasaye
Shadrach Meshach na Abednego igo bakoruta umuriro ime ekara bakokumuriro ime ebakube kubara basacha batatu naende basibire chingori mundu naro tarankorera buya tarankorera buya mundu tarankorera buyaro onera nyasaye data oninche ntebi asa Obadia, thank you. Kwa kite bichengo ibekande gali. Igoro twarenga matanga. Twarenga matanga munge na twara kwa dia chenge. Ogoro kuna kwa dina marawa chwan. Moshiriki onya chenge central. Omoboraka. Mogaka sete. Matakano. Nere igora mo asa igoro twara kwa mwaini. No to na ba se kwa ngine kine nyeri. No to na pastor Obare Jackson in the district here. Pastor Jackson and then kwa Sunday yo mabe kwa lenge. Ndo no twara nere. Ntwa kwa tele family ntwa Isabelite Pasacha Maria okurunga Tom Evans na Douglas tukabasagama ya basta gale wote bya wantunga nyasaye igao kwa obotame gochimwena ate muliye gochimwena ate muliye yakoro uburu mundo na mama ngationa akisqueeze mukata kona kunurai na etu kuragira na basa go usina pede kitu badi Kaya pedikina ya uno kumamboro. So igongina katakatema. The God we serve, it's a living God. Oh yes. Nere Shadrach, Meshach na Abednego. Ausasema. Inge kerawa kama kumuriro ime. Umuruti ap egento hiu kage kongo kina basacha abako baruta. Barabu babako baruta kulibireria baka bakanze bakwa. Abasikali abako babika. But the men of God are entering to that fire. Oh yes. The furnace, bahawa soime, inge karawa murutia kusimali, iyakaranga basacha bakatembata totua begiti. Yes. And they were tied. And gokom bali ko dayargo. Bona kibago bonsi mal. Walking for men and free. So kinga basacha huja. Yes. Na mayakuna oyokane ngatia koranga na muno mwana manyabantu. Yani the spirit is telling the king ingo yes aroche mali. So akarawa so kagocha amaliko gakongokia ingano nyine libusu liyo inga basacha bandi zikala bakuba era singing chili bili ali umulio lakini the men are coming out of the fire but ali nyine libusu liyo. Yes. Meaning that the God they serve na kimungo jao tabanga bono kuikera nyasao Shadrach Meshach na Abednego nere nyasao usasi. We are bringing to you a God olio tabanga ebinto bali abatangani baito. Abatangani baito. Ebinto baiterete na biye bitoko koretera rero iga. They were persecuted by those people. Egento ba abanta abamura bango korambango koroma tekende kebe. Nebitina biya bantu barenge na baro. Thank you Mokaya. Mokaya kaka. Ate bikunyale. Mbinyale tesekinyo. Aye. One thing I like that. Nyasao ine aranta ke tekora kurugaiga. Ate tekoranga. Tinta ke tukunya ko ta konta chi story. Ntebi ke ntondochi. Kwegul. Danda ko taigore yananchi. I know I'm the most vocal man man that so kwane ke songe ke so ari ke usiekia. But before this nango kwano botabo. Nango kwane timiti Matresi. Are you getting? Yes. I was big. I was big. Mabede. Now you see, when these things were happening, my father, I was in class 3 there. Kochino Kobo Morali. They busted. Baga Seka Kiromontunga, you would not. I was so focused. To pay the time and one. My sister, no man, and a quintanari Gurugari. Like, Eje, Nerenya Sanko, whatever, I'm talking of the God of Mukat. That from Kurua Musa, Pakaron, Asensama Yokwan. Correct that. Mondo Gukwan Wataba. That's the thing is a good thing. Musa ya tabanga kakinya saone nzembo taba. Nungurura tingo nyara kupwana. Kabisa. Oma tabi na bona korai. Muka negi seki kia mino. Moga na kyo.
kwa nyokwana lakini from the word go urugo chaka pakomalio tinda tebwa saro ni ukwana omuntu kugamba na farao one on one ndingo msa ngayirwo tabwa chiti bono it's yani nyasaye mutega na narudia senge njoko moringa ki asire ngebe nyamandora wa to ganinga togenda ya isani kiri togenda kwanza utara mutenga interpret yo tebe na yura ibu so but kawe mama dinga I want to show you ngayora kwana ninchengo kwa ya we are talking of saasime nyasaye yegosokwe osasime mewekano that's what I'm going to osasime mewekano amewekano linde ngabono bantu bali batayo osasime bitungo bali mutongi oh yes bachakire osasime bintu byense bebire osasime mutongi oyo tutongete kabisa na kiekogera etabu ya Daniel yekubatara muri etabu yo komanoka asenge ncho torokereria igoro yebiro ne chinga kichigo chabusio inga osasime goito inga ki toranyare kwa ngano nyine kanisa cheli tangani nyabete nemechando asogo sasima ekyaga utwensi buna utolema ndagata goteba iga twensi buna tole dini mwenzi buna mara asenge sasimiro keino haijalishi Catholic haijalishi PAG haijalishi full gospel imabu asimule abu imbaro yeba sasima nyasaye weke na abandi mbaro bakite biranga chibunyomba bakara yani bawo sasime binte byao umuntu igene tebese umuntu igene taka ngombe tae umuntu igene taka moyo umuntu igene yani whatever thing that people are doing osasima abantu bagwate binte byao bawo sasime mewekano elinde beba omusasima nyasaye omonyene oyo tutonge nakia kwa ramalika gotonyoria ase getabu gyo komanoka 11 emgo kya ya saba ekira kibaka tasoma komanoka 11 isano na ibere 11 yote baiga 12 tano ibere sana ibere eragatebania eriogiri nene moiroke nyasaye na komotogie kiagera ensa yaye yokugamba yekire musasimere oyo otongire oyo otongete igoro nense nenyanja nechinsongo chiamachi yani don't worship anything musasimere oyo otongete kale boy nyasaye yogo sasima ngetaliki atongete asense na biro ngetaliki so ingida takataba nto baisa ko egera gosasime binte byao kolende tomo sasime nyasaye oyo tongete igoro nense nechinyanja nechinsoko chonsi chama whatever we are receiving whatever we are doing whatever we are praising here no ne ko whatever indo che binto mbyabire no ne ko whatever ngana atema kanyombando che ngorusene ko togesiri we praise them because God have given them to us. Nyasaye na roto na kyagana ndo sasima mugwekano ndo twara kumanyere binde byao ebiragere inga naende to chagosira kore to musasime Nyasaye oyo tongete igoronense na byonsi birasensi. Yes. Na baga tabeta bya Zaburi 24 emge kama na ibe ngenza yonsi ne ya Nyasaye ne ya monene. Okay. Owoiko wonsi no bwaye no bwaye Nyasaye nebintu byonsi biro na bonsi abamenye time na bye 0726447367 nere namba yaito ye studio asokolika SMS namba yona bwa kesimia kerota getiko comment ukochigorera in the next 9 minutes ngochigorera tole egere onchaka comment ndocho namba yanda tukuruga igo yagata ngapi sabato tebetiria tariao nekergo chaka goteberia tariao na bukomanya mic ligereria kuruase WhatsApp yao na kibintu bigoteba otenga musasime gose okwe we are talking of God sasima nyasaye oyo ole moyo usokwe kini chinga kichiria nkobori ubangi sasima nyasaye ye usokwe ntutoka ta sasima nyasaye ole moyo usokwe nyasaye ole moyo na kiata banga mechando ye kanisa yeli tangani kanisa yeli tangani ko dole mechando ekarto kwa kanisa yeli tangani ko to kwa kanisa ya borokiwa ba yeso ba
bamenya goteba enya emechando ye kanisa litangani ega ikabona bakabasacha bakubwa yakubwa goterirwo kabisa otinganiwo betero obwatwa otinganiwo inga Nyasaye ebiro binde bwanchira biro binde bwanchira abande babsiga muna yakuba kubwatwa ndokora goitwa lakini betero akubwatwa ekanisa Eli tangani. Ega tigale gosabera betero. Endo kiale con oclelation, na betero kale gosaberwa, na betero jinsa jineta kumediga ire. That is my best partner when chingana gi. Ebindo binde mbere monya gwetandira. Omondo mo gwetandira gara ire. Peter is just resting. Ara ire mo kumedinga. Oh no. And the church here, if you tigare Kogenderana, usabera betero danga Nyasaye. Muito batucha. Nakiale ko yale kane linda sibulwa bwatu kukurwa sesibeki. Betero na bakanyegede lakini asenye njyo masabaya yekanise kumusabera. Timone Dios kanta cyara no musabera kuri abantu. Sagapi. Kiganza cyara ro bari sipa ko sabera nkuko ando cyari. Tirana gocha. Abakantikizo bazare ngo mundu natusumbuye de kenyoro tegagwe. I remember in this life. Yes. In some years back here. I'm sorry to tell you I have went through a lot. I have met a big scandal in my life. Yes. In certain 3 years to 4. Expecting that my elders will be the people Konya Nagonsuki. Nanyoro Molisi is coming from the other side. Yaba visa. Nero Koigari. Oleto Musuya Kamara. Accommodating Tenena. No, I was for Kuruma. Koraiga. Inenungo bwata yankwali nyuno. So I have met this a very big scandal. And in all my elders bachi injiwa tema mulisi wano ngakibona nyaro mulisi na roboti nyuno engenda ke meto mutu na sunyunte. I was expecting the prayers of the church to come out. I tell and I confess here that what have helped me this far, it's my prayer to God and the prayer of my fellow pastors for those who knew my scandal. Your ability. Yes. Having young this far. And some thing what I learned was some of my church members, they have stood with me. At this time, these days, really, chikanisa ngosabetia abantu babo. Ose into dokumenta ko bayigerali na kubatiniranse ko beka bono bakumisi. So Peter Karara sechera ekanisa nka egegenda kumusabera. Ine mire mochi kanisa toire tutsabera. Yes. Aso gusabera abantu baito ekero aso yaso gusibwa abantu baito ekero aso yaso kubwatwa intuto basabere na Nyasaye igwa erinde amali kumuli kweta sadanga inyura ligireli enjira basacha bali batatu baso agate kuri murime bakuru bicanga ibe batabwati and yani batabwati struggle ligireli una Peter agosoka oruasamu echera atabwati gisibu atabwati gitango yani agosoka freely atabwati mechanga atabanga bono nalire sindikali yani sometimes I imagine na Peter karasoka ingde chenga ibe na banamanya basoka nali ngikuru because ekero kuliria enjira kirite enjira tare konyega is the same way I was talking with the school atari na kiamburi ama itenga my church have done my part. So abantu baito tigato tenabo komu tosa simenya sai wekene iba gato gusira bosa na ekera abantu baito barasega teito bagande kurwana abatanga ni baite njera bari gusaberana na into tokonge gusaberana ikyakinga kichomwali injengo charate baga mukato minto chinga kichomwalyo tali bono tuchiganyete chiche chinga kichomwalyo ochiri na yare ochiri na into na chitole na chio
Zame. Tiango somera. No ta tigan sigia. Tiango tai. Tiango soma iko keria. Nyata likero kiko no mo ikomo. Timoteo mai te sat. Kostali kargo na. Jendi mo tena ngata jinga kicho mo na chibe jinko. Na kiki. Jendi mai tesere kwa kwa soma. Agini goyo. Jendi mo te banga chinga kicho mo alio. Na chibe jingo ku. Chibe jingo ku. Abantu mbe anje. Agik. Isato. 2 Timothy chapter 3 verse 1 kogenda. Kakimanyari nganeli ngasama tukomo elio chingaki na chibe chinkongu. Na kia bantu ina baguyancha barabuo abanyene. Banchite ebishiringi. Abe togia abe imokere guru. Aye. Boss. Abe togia. Aba enenu. Tatora chakira kai. Echisa tuchuka chisa. Ndora daba barami. Bado kwanya koramu. Kwanya koramu kanisa. Pakochi kubulikana ki kaibono nguchi bono mna mukata. Nanya kunyino ene libuti. Igano chiga ngai nguche kumanyera. Nanya kujui bote. Ntinorochi I have lived. Se donyango ngasibuze kuye gwenyinga mono gwetani. Andons asibumanyete. Kini antu banyangongo gaiga kubakuni. Non kinletega nango chega una kando chika. Nyangongo ndionsi lakini ntutora bantu ntutore taoniga. No le samwa karga chimoto ndu taoniga. No. Tachakera abantu nabachinkongu abantu baguyancha barabo banyene. People love themselves. Yani omonto eanchite no turate bekansa. Tancha kiri chikansa bon. Andara kore chikansa der. Aba Catholic. Kimwangere taba SDA. Tuchakirega. Aba SDA. Kimwangere taba Catholic. Aba naki. Ejijo moika tunamuna mochiroka. Ngimwangere taba SDA. Aba SDA ngimwangere taba ntwali bo moika. Catholic. Ngimwangere chikansa chiomoika. Ngichikansa chiomoika. Mwangerete abantu ba Catholic. Nyomukorandi Nyasaye. God is love. Why don't you love one another? If there is anything, why can't you speak in Igwa? Watendo montago tebinga. Morogyo. Morogyo tigo. Tigo morogi. Tigo morogi. Like, tell this omorogi bonde, let's talk. Because they're saying, mati bito birito totarigo karna bitoko point. No matter. Birito karna bitoko point. Na bito nerate. Tabita mwanzi tuwa kore na ere kansa kwende bonde rao kore western TV ya moya Hope Channel. Ika ngoteba nga kiro monto no moibi. Awe. Kiro monto no moibi. Aye, kiro monto no moibi ale pakai. Ege ntugi uko taranyora ni opportunity. Tiganyerete omanyangana ki oro moibi. Oro moibi. Ekyo kiama gekoro ko ODM ya idea ekegia baba ekero ketare ngase serikali kwari nkonyora ngabantana baibi bakini yoro ko weto maka agate ko ya dan asabanto bonsi bi asabanto bonsi bi adani mwaka abantu bakwigirire serikali ri abantu bandi bakugochiga tabanga wache ojinga kanda muri yomonto ino moite mukwe tagonya kobekera tago ko politicize umwana itiru like things of the kind ekaro kobekanga ekaro abantu bale people will fight abana bakorcho bachigun ego bakanire they were not happy with that government lakini singinjo omoishinaro itetukali akongonto besa ateni kuna watoto watatu hakuna kitu ya kukula. Ibono yo itetu tigana ulimwaro che mitandao oyo itetu ebibano yasingenchi yobarali ngo itetu anyora agitu iboko oya baiswa muage te baropa kanga igubira nenga nga disciplinary ebasibete okoboko gochia na gochia ebiboko mbamwage timba mu miziti anons tau miziri igango tenga kokobwata ndolikoba kokobwata ndolikoba akabaira sakabate this is it aba beso botwa etwe tari nganganchete kwanza mara babandi bara tuenke ya karochia ayo to mo karozanga toye tiga to ayo bibiti kayo ochia bono ebese tetebanga nyoetu tetebe chimiber nyoetu apsini yugo whatever
taringa ganchi tikoberaga nasinge njenjare kortaki emubegete abantaba igobe yanchitenga ekere serikali yere into toko yeger gote toberaga iga pola singe china ko ngonte mike abanto barabe toki nginchu kadurigere tokiga nginche sidiere tokiga remnant church nginchu baratenga gasidi bagotera batinini iga rojo into tokiro to karoto kinga bagotumika nga ngosena kina tera tapaka ka tabara chiang tabara rena ini chiang yomutai to ta sinu na paka tabara chiang ari no tara bos sanyo mo to kyo manan paka man tagoro budora chiang mo tara bos mo karo chika ba ko kanji ani finish target kita wi abazarik avanche the chivas like I asked it today. God be my witness that I spoke this on a national TV. How many souls? Pastor Nino Mokotora. How many souls do we target in a year? Tigana chirito we crusade, we don't follow them. Like this soul, if Pastor Sumbo, you don't need. Nyomo ndo mga autorike igoriate nena. Oyo one soul igoriate nena. Why do we need thousands of people to talk about this? Mwebe kurugaiga, to atisa sironga gaiga, no na ringo biyagete mano yari. 3,000 plus. Igon utango nonye ningi nchutua ngonyora 3,000 souls. Utango nonye tini kueteka nara nyuru mundu ka yire tinonye nichiriwe merongeta tonse na manyichi. This is manna from heaven. Chitonye tega nya sawale to be kaiganto malchibas daro chibas badu ko to kachirense Adorable. I could get money everywhere. A time was. There are 5. Aye, by doing on your road to pass. I don't know another way. Karucha. Want to bunch the chivas. Paki kanisa values money more than anything. Chikanisa zilikuwa na maadili. Asenare kingoki. Bosiali alitaliali. Wantu no any ncho mushiriki bwe kanise. Nyati basi tinka. Yaro nkora ngiro chikaiga. With that money no akukwa na kurugali ananajisi patakatifu. Ya to akwa ndo chikaiga singenchere mne kwa ndo chiabu karokwa. Mne kwa ndo chikaiga ndo chiabu. That is life, and that is where we are. Yes. Ego akina go teba nga abatanga na libaito, abatanga ni bator kereirie na komanya. Inga ekene nyasaye ole moyo bosasi mwali. Na nyasaye nero koyura abantu bae, nero kumanura abantu bae erinde baorokia ekegane inkitwala kwa na bakatwacha kuikera. Ingeli nga chinga kiechi necho mwayo. Italinga to nyete chinga kicho mwali chiche. Wale chinga kicho mwali na chito menyete. Yes. Ni linga inga kiayo menyeta singa kicho mwali. Igo kwa wekani pa na kala ta banga. Timu wekania ne chingencho chense. Kolene monchurwe. Mokoru ko baba ya asemio ya ino. Na moliye inkikero go geko kyo manene nyasa. So igoma inye to ikira sinke chomari. Nto baisa wancha ko ba absorb nense. Nto wancha obwata na nense ye ne chimbwa ne chingencho chaye erinde ingatonya alosero korende go to orokeriwe. Nto baisa ko sasima mugwe kanonde. Nto baisa ko wata nanchene. Nto na chikanisa chomanene echichira asebire. Igo to ayuri baga inga tobet konge asogotenena osabera abantu banyasai to konge otenene erinda singencho kumanangayo manene kera yo mwe individually otenene bokomu como sasimanyasai bwe kene erinde nonyane kenyoro erinde nonyane nse erinde nonyane abatara manyo manene bamora gwetera mukate inga mukata maene nyasa korali. Oh yes. Eta mkemada isano 16 kego tebalingananga no mubasoino obara sabantu erinde baroro okora ko ino kuya
bamotogie tato ino oligo talia bagotogia buna mukate ngabona wakolibia mukate mundo bakorora makora maya korwa sore ekero baya rolire erinde bamotogie nyasaye oligoro erinde bante nene kene muna shadra ka oita meshaka na bidinego bakorora monene oikane bukadeneza otenote banga kene nyasaye shadra meshaka na bidinego inero kunyasaye oganiri osasimu igora kama yitenga nyasaye osasimu nyasaye oligoro erindo mwali waga yo osasimu tiba itiwe kirago nganga ki murali sekura kwale ngesi miemo iga nyago wake simi 0726447367 wake simi itakuwa iko sawa egara tuwe kerengeri kiao 0726447367 Pastor Ayora awantenga korobo gita kwa niliga mumbweli gotera kwa Zayuni kwa Nyamage itakuwa iko sawa bali mwensi moko boli chisimi nitakuwa niko sawa ekero moko akisimi bono iga tuwe kerengera kiao chakaniri taliao asole and then from there ki o comment oseli boli ondiriri buna yo ale ase inambeyo mwensi karibu wakati tunapoendelea. Janet Nyakondo, thank you because you are tuned in. Ndo wantebinga ense nabo egendat kobabia asekera oyomo na kero muntu bnaligeretia bagirango baito bakibirigo. Thank you because you are there. Singin chukera bonega ondetara kwana tia tokorega igakoranche ontenga we are listening and watching estima yama yako imoka yagenda. Yo Madam Clement ana kia kurukweke usobe motel tatukorega ya singichi yebira nabonga ekero tugukurira uchomoelio ingelinga mkatomento malikuwa tabanga nonya Yesu ekera sogo koreli na se ministry ekora ngoli yale kurwa ni wese ya singichi gusasima inki mondo yakugwana lituli sabato inki akora bintu lituli sabato na intu manyete na itokora dentro kiki ento kan irutumoka so inki da takateba ngelinga nonya na se itukoye moelio eke manyelinkero malikata banga kamanyelinkengiti neke manyelikyoko sasima ekikero kubwatara mwana Nyasaye nga Nyasaye ngoche koliyale abakora emirimo yaye iyo nganaye terena boko mwasinge nchoko sasima to chago to kanaya gokale meso sino ime okale go sasime bintu bitayo otigete Nyasaye wekene okale go sasima chibesa chirtu ateba okateba nga yani wate mukato minto ondago we mirimo atebanga no Nyasaye namanye tengo linaje oi te mirimo 24/7 aga tebanga nyanya cosa sima to cosa me kotole busi ego to ngina rupia ke no Nyasaye namanye tengo likodo ndiki kitole iyo to ka kora sayo na ye ligi baga bwata na mana Nyasaye elindo mosa sima senchire kwanete na to chako ngambwe kinanga ayankwale okole mirimo Nyasaye ayankwale cosa sima Nyasaye inkwa mu manye Nyasaye elinde to ensi to mebuya to kole mirimo Nyasaye Yomana wasini asengenchai. Aterengeri bageliga kwa niaba ya mate ya Mochie Onyakundi Robert no mwabo Elder Joseph Otuli. Ngira ngora ya bena singenchuko Sirio mwana oba Elijah galengo mwanafunzi o Bobaralia. That is my son. Yes. And then ntebo mochisengerelienge malia mwensipi pole asingencho yo Siria umwana Elijah na merobelia amne okorekane wiki gocha twabasabirenga Nyasaye abale michina kiga ko aro morisi Otuli ataya ego na mukumwakere simba mukumwakera omotebi ngora and then wetani abo nanje nka ni sireti bumaka moke Mario manyete mwako korokona bembeleza osenya ambuche naro kona bembeleza na likumete so nere olimba mwabo ndo sireti bumaka moko na Teresa bamu na Teresia ituomo asenka ito so Rogers na bonara ko tebe ngora ase omochiyo umito mobonse asobo gale
asenge nchogo sili monginolia mwaka Nyambuche na mwaka mzee mmoja ukorokuwa nga Ongeri Zedekia na watu wale kuhora nga nere engole nene asenge nchogo sili monginoyo ekero mwana tukurubelia amatangaye ntogende kuwatirana ase engichire yine yende uikekero amatanga yakoya. Pole sana naye na bekirgabu kwa niaba ya timu ya Seseniwa yonsi tuarure ngore abene kurastia mate chibere abantu baita bonsi those who lost Mulisia umweli you lost your wife na natugugoro na mbuche naye you lost your kid abana bantu banyangora mwensi pole. Anyway, kurwe location yonsi ya Miriri bali mwanyore mechande yo na take this opportunity kurwe ngore abene ucheskero yomo na bali mwensi CP who lost their loved ones and bali bayana tugugoro na bona Dr. Esther Nyasani Paula Dr. Robert Ombati because you lost your wife na abana ba Mwabonspi kina Pastor Geoffrey Ombati the other Ombati and then abana ba Mwakina Zakari na Mwenspi. We take this opportunity kurwa engore ya ben nganya sati gabalemi. I promise asibona gasumuru ko you request my command kubanda matera akubalemia. Amen. So agaiga ndani go chwekaiga missions reading go chere kurwa ronto bwa tumurandiro who will be here in a short while. So don't move an inch. We will be here pakatinga kichamargoba. Nchinkuru kwa mkate nok. Oyo Pastor Geoffrey Otieno nabo kubasabira maya asisabateye na mutwale sabatengia mwanene tigabasini yobona nkorwa igona ndem bwatetie bare ko gana nyachenge bugiranga ma na ngo chikoba ese sabateye ga esogokora a wiki ya stewardship ito watinya chenge ngima. By the way basta gabangete within the district abantu banya chenge central bagata Pastor Eric Ondieki korwa Nyansongo na abantu banya bigege bagate Pastor Isaac Sunda abantu bamanale bunda Mulisia Isaac Sunda 23 na urenge nyabigege na ngukura kurwo Pastor Walter Sambo Mundi igarenge komwan nere naga ndatoka kurwo. So that is good na banda tote abantu bane banya kunguru na basabira maya na ndamo ganda kuyaliga nibya ikinaba mwanyera abantu mbaibwa mwe bange beya bagani bana ngo tabale sabate gucha nimbate bangi na yaba gocha ko kwa na bangi na bande women ministry bakurwa ekanisa kurunga Samaria Nyamasibi district. Okay. Mwongino kwa Agnes Richard na Eunice Isana na Zipora bakurwa Alia Nseyo Boraibu Mulisia Peter Nyandusi na Mulisia Station Nyansi na pastor na kuruka Pastor Charles Magati. They are coming to my church Nyakunguru this Sabbath, coming Sabbath asingen chabangina. So abantu bana Nyakunguru Mulisia Steve Omari ebanga bolonge aganingo chabali. Bye bye. Tata Nyasaye obonene bwonsi no bwao kubako bwonsi no kwao aigwa twegeria nga ekeno moere no ramo na intwe na nengo sore daekinde yonsi no bonene bwao bwonsi tarachi koboreta bwonsi onde tatwarige tamero gwa twegeiri bono Nyasaone saito ayore moyo kusaba tuli nga koranche uigore chinkoro cheito tukobe korro ayebweka nyari kuigore birengeli bitu to nyari kumanya ninki kirekia ekitogente gokana nkirieke bitu takore enda mona into morai pastor kera kugenda semuyende abalisi bande baito Evans Murumbwa na Joseph Otoli asebale obalende nande obena barabo ole myumulisi Otoli ne amate yae obale myebonsi abasiririe chiamate chiabo chinga kimne chiga be our God, be their God. In Jesus' name we pray. Amen. Kosoanda na matera asinge njirima itabana no obale nkabono bachakire koso basoeta chiaftam. I promise you to give you the best of the best. Litkoliarero your requests go tera 0726447367 nero a number to my request Gatembe TV nero Facebook account. Your request my command starts now. Tarigos kano nyine dageka ayemo tiatuchaka no gotere koligo kurukwanga haja ya moyo gotwa gotigera ntira na ndibono nkoko gendere tole
kora Davine nondo chako nyagwetana na gaika ngakora chinse chitari chiae timaidikia gusabira ngakora nse chinchire chiae kirende Davine ndero nero korani gepindi ke in fact tu karansa gando na kiao keran kolinda manyarukondo baberiga ngaransa bakoregas okay na gotire abana baketika batiri go chigabo pastor na sauri. Thank you. Biamon. Saseniwa. Ngabangera maigane. Kabisa. Bia kabisa. I have to give it. Thank you. Aba bantu mbali bako na kongita. Bahote bana toreiko abantu ake okay. You promised to come there. Okay, ndogoga. At that time nyasa korogete korwa makui. Yeah, by the way. Kwa bangete ngocha kwa there something happened. I want to tell plan to go to Keoke. Charles Nyang'au, I love the elder. Nakiwano ya materia nimbate family. The Ongiti family. The Ongiti family. Naro chomu morataitas. Na abo kete wali alia kambeko. Is na plan to cover people. Yes. Yoro mocho korubu mongi na. Yes. So na yento kosa. Akina Sharon, I know you are there. Kogenda tore mongi na baba. Kocha tore tochigo kwani. Let me look for abantu abere batatoiga tochitarara skora kwani. Andara tebi onda tirimbo korogoro. Abasharon tochiga tobero. Kobera na weekend yingem. Ndogoga. Yes. Biamon. That is it. That's how you. Meanwhile, asokogenda inche tuasena your request, my command. Haja ya moyo inaanza like this.